دونك نكملوا الحكايه هدايا. ستادير يقول لك au moment où écrivait Hamdan au sultan Mahmoud, Tlemcen à l'ouest de la province d'Oran demeurait un rempart contre les Français. Tlemcen ما قدروش يدخلوا على les Français. عبد القادر l'avait investi au début de l'été 1833. تمدها الامل عبد القادر. Sous contrôle d'un nouveau chef, la ville restait tout de même sous influence du Maroc, dont nous avons vu les tentatives de la délégation venue faire allégeance à Moulay Abdelrahman et celle de l'armée de ce dernier pour occuper les villes. تسمى كي قلت لكم تاع تلمسان مقبل راحوا ليه باش تسمى يقولوا له انت تحامي علينا وانت نبيعوا لكم منا وجاو حبوا باش يوكيبي لي فيل. يقول لك لي نوطابل تلمسان ريكلامي سيت فوا د عبد القادر كيل فاس اليجونس او سلطان دي ماروك. قالوا له تسمى لازم تبايع كي دير تلمسان تيبو تبايع السلطان تاع المروك كي كونسيديري كوم لور سوفران ناتوريل ابري لا شوت دي اوتوريتي اوتومان. ما كيطلعوا العثمانيين قال قعدنا لا واش شفتنا في فرنسا. بيان كي سو ديكلاري ليوتنون عبد الرحمن qui se déclarait lieutenant d'Abdelrahman avec une verve qui traduit bien la culture islamique classique et raffinée dont il était l'héritier. Abdelkader n'avait pas reçu la bénédiction immédiate du sultan du Maroc, malgré l'envoi d'une délégation à Fès. Plusieurs mois s'écoulèrent avant que le contact ne s'établisse entre les deux hommes. بعثلو Abdelkader زعما باش يعطيه البيعة زعما يستعرف به باللي هو شغل lieutenant ديالو ما ردلوش. La prise de Tlemcen par Abdelkader provoqua des plaintes de la part des leaders de tribus proéminentes, comme les Dawa'ir. Dawa'iriya dans le texte de Hamdan, les Douaïr, que Hamdan connaissait bien pour les nommer de la sorte. Ces tribus, Mekhzen, autrefois au service des beys ottomans, s'étaient ralliés au souverain du Maroc au début de la guerre. Le pouvoir de ces tribus était dans la ligne de mire d'Abdelkader. Une nouvelle autorité locale qui entendait asseoir fermement son pouvoir dans la région. Les Français apparaissent alors au deuxième plan du lutte régionale en train de voir apparaître un autre nouveau type de pouvoir. Les problèmes locaux, la guerre civile, كانت دوز قبل فرنسا باش ما يستابيليزي الحالة. Donc les Français apparaissent alors au deuxième plan du lutte régionale en train de voir apparaître un nouveau type de pouvoir. Selon Danziger, ce n'était pas tant le traité des Michel, le premier traité de paix entre Abdelkader et les Français, qui avait motivé Mustafa Ben Smaïl à attaquer les forces d'Abdelkader. Il dit que dans un contexte de guerre, la nouvelle taxe de guerre appelée Mouana, que celui-ci imposa a fait créer des dissensions entre les tribus. Une taxe, son adversaire Mustafa Ben Smaïl, qui obéissait à Abdelkader depuis la prise de Tlemcen, s'était permis d'attaquer une tribu qui refusait de payer cette nouvelle taxe. Pourtant, Abdelkader choisit de porter secours aux tribus attaquées. Donc, Abdelkader choisit de porter secours aux tribus attaquées. Mais il fut surpris et battu par Mustafa le 12 avril 1834. Mustafa Ben Smaïl avait aussi l'appui d'un allié important pour intervenir. La correspondance royale montre que d'un côté, Moulay Abdelrahman soutenait Abdelkader, de l'autre, il encourageait Mustafa Ben Smaïl à contrebalancer l'influence d'Abdelkader. Cette défaite ébranla sérieusement le pouvoir d'Abdelkader et confortait une opposition grandissante de la part des tribus locales. Ce revers le motiva à demander une aide plus insistante pour du soutien militaire français et surtout à construire une armée moderne. C'est le premier accord, l'accord des Michel. باش يحارب لي تريبي هذوك ما درت لكمش ما درت لكمش الاخر سي با غراف ان توكا نعاودوها نوروها لكم برك هكذايا. دونك Hamdan Mahmoud, Tlemcen, Ouest, Mena, bababam. Alors, l'autre aspect fondamental de la lettre de Hamdan de juin 1834 relève de la diplomatie internationale. Cet aspect important tient dans la conscience que Hamdan a la popularité du combat d'Abdelkader en France. Alors qu'il était à Paris, il se montrait contrarié des tentatives d'Ahmed Boudrba de faire passer Abdelkader comme une autorité capable de présenter l'Algérie
de représenter l'Algérie et les Algériens face à l'envahisseur français, bien que ce soit appuyé d'Abdelkader comme chef local en Algérie, les diviser. Beaucoup de similarités rapprochaient les deux personnages. هذا جديد هدايا بودربا هدايا فوندامونتال تغلب بلو هاد كومبا عبدالقادر هذا احمد بودربا هذا احمد بودربا تسمى ابطا باش الامير عبد القادر هو يمثل الجزائريين والجزائر قدام فرنسا تسمى اون اوتوريتي جديده في الجزائر داير يقول لك دو بيرسوناج دوك تشوفوا هذاك لو كيما يقول لك لاكور اللي داروا مع لاكور دي ميشيل اللي داروا باش يسلحوه ويمودرنيزو لارمي تاعو باش يضرب القبائل هذوك اللي كونطرا عليه هذاك بن اسماعيل هذا كيفاش عاود دار عليهم بليطار بهذاك السلاح هذاك اللي داروه لارمي مودرن اللي بناها ضرب فرنسا دي شيكتاهم في ماسكارا ستين غير دي وروح دي من اليوم معاك ودوان ندور عليك ودوا هكذا هو كان في وسط الزومبير والاستعمار كان يخوص على ليطار الجزائريين لازم يكونترول لي تريبو اللي تما لازم ينحي العثمانيين ومن بعد يحارب لي فرنسي والمروك هذا هو الكونسيبت اللي كان فيه الامير عبد القادر تبعوا مليح جا هذا بودربا هذايا alors algérois de naissance tout comme Hamdan هذا أحمد بودربا algérois fait aussi partie de la délégation qui négocia la capitulation d'Alger en 1830. Bouderba était également polyglotte et connaissait la métropole française avant la conquête. Voyageur et commerçant, il s'était marié avec une Française dans la ville de Marseille. Après avoir occupé les fonctions de l'administration d'Alger, Ahmed Bouderba se rendit en France un peu avant Hamdan, car il fut chassé par le duc de Rovigo, la même personne qui tenta d'utiliser Hamdan pour négocier avec le bey de Constantine en 1832. C'est après cet événement qu'il s'installa à Paris, commença son combat pour transformer la passe du pouvoir dans la province algérienne. L'ouverture d'une commission par le cabinet royal visant à s'enquérir de la situation politique en Algérie à partir de 1832 montre que la solution politique pour le futur de la province occupée ne faisait pas l'unanimité en France. L'élite algéroise pouvait donc encore espérer négocier avec le gouvernement français. L'enjeu des négociations relevait de qui devait remplacer l'élite ottomane. شكون اللي لازم يرمplacer العثمانيين في الجزائر. Balayé par les Français dans les grandes villes portuaires, Hamdan s'était rendu compte du premier de l'impossibilité de discuter avec les Français en échouant à engager des pourparlers entre la figure plus ottomane qu'Ahmed Bey, qui résistait à Dorovigo, depuis Constantine, à l'est de la province algérienne. Après 1833, Hamdan se mit à soutenir le Bey en réclamant pour lui toute la reconnaissance de la part des Ottomans. Ahmed Bouderba, au contraire, se fit le porte-parole d'Abdelkader, qui se battait dans l'ouest de la province. Pourtant, les deux notables avaient tous deux bien appris le vocabulaire de la Révolution française. Ils pointaient subtilement les contradictions de l'idéal républicain très libertaire avec l'oppression du régime militaire. Donc, il pointait subtilement les contradictions de l'idéal républicain très libertaire avec l'oppression du régime militaire français qui subissait en Algérie dès le début de l'invasion française. Toutefois, pour échapper à ce régime aliénant, Bouderba insistait auprès de l'opinion publique française sur l'envergure politique d'Abdelkader, un homme digne d'être considéré comme un véritable revivificateur de la nation arabe, un second Mohamed Ali, un tel sur lequel il théorisait encore en 1837. À travers les accusations lancées par Hamdan à l'endroit de son rival Bouderba, nous voyons que ce dernier voulait obtenir des pouvoirs pour Abdelkader. Ainsi, si la France conférait de l'autorité à son favori, c'est-à-dire reconnaître Abdelkader comme chef local de la province algérienne, Bouderba serait le relais de ce nouveau pouvoir. Il est donc possible que Bouderba ait vu dans l'intervention d'une puissance européenne qu'il connaissait bien un moyen efficace de se débarrasser de l'élite ottomane algérienne. Sa rivalité avec Hamdan, qui lui était devenu face à la fermeture des Français plus pro-ottomanes, en témoigne un envahisseur suffisamment puissant pour déloger une élite bien campée par ses réseaux de pouvoirs locaux était conçue comme une aubaine selon Bouderba. Le même phénomène est d'ailleurs visible dans d'autres contextes dans lesquels l'invasion française rime avec impérialisme, mais aussi avec républicanisme et réformisme. Donc, هو هذا بودربا كان يحب يجيب
لا ريكونيسونس تاع فرنسا لعبد القادر كوم هو لو ريبريزونتون تاع الجيري ولي زالجيريان. الاخر حمدان حجه هذاك قال لك نو يضرب على العثمانيين، ستادير الحرب اللي كانت الحقيقيه في الجزائر هي بين العثمانيين والامير عبد القادر. باسكو الامير عبد القادر حبوا يديباراسا من العثمانيين باش يدير ان ايطا الجيريان اللي كانوا عافسين عليه العثمانيين. تسمى كاع دي سيجي تاع الروا تاع اسطنبول تاع الازمير لابورتوري ولا كشي عيطوا هذاك الوقت تاع السلطان العثماني. الامير عبد القادر يحب يتخلص من السلطنه العثمانيه في الجزائر، بس كيف يحب يرسم روحه، دونك يضارب سون بيدي معهم كامل، مع العثمانيين، مع لي تريبي اللي كونتر عليه، مع فرنسا. يصالح هذا يعاودوا لي مع هذا، يصالح هذا تصديق باش يرسم روحه. سيتي اون تاكتيك، سيتي استراتيجي. في هذاك الوقت اللي كان هو لو سول في وسطهم 24 سنه، كيلكو تريبي دار اون ارمي كما يقولوا يسي امبوزي في الجزائر. سيتي با فاسيل، ما كانش سهله، ماشي عيد حموده نو. حكايه جيوبوليتيك جيوستراتيجيك كبيره اخو. لي بويسونس في الوسط، استعمار كرواسيا تاع العثمانيين جايين فرنسا من هيك، المروك بالدين وكذا حب يدير لك الغاشي، ناس قبائل كونتر عليه. طونسيون فو تكون ذيب لا ياكلوك الديوبه. تسمى كانوا كاع صحابو وكاع لي زانمي تاعو. فهمتوا القضيه كيفاش؟ دونك يقول لك si leur fin accéder le plus autonomie de la province, les rassembler, les moyens utilisés par Hamdan et Bouderba pour y parvenir divergeaient profondément. Dans la lettre de Hamdan, celui-ci explique que Bouderba présentait Abdelkader aux Français comme étant le commandeur des croyants, l'équivalent du titre de calife. À Paris, Bouderba fait l'éloge d'Abdelkader dans les journaux. Il appela le commandeur des croyants. Je l'ai entendu moi-même dire cela. Le titre donné à un chef des Bédouins, par un parvenu, était de la pure usurpation. Selon Hamdan, elle était réservée aux souverains ottomans. Hamdan faisait un point d'honneur à dénoncer cette imposture. Il rappelait ainsi le pays est une province ottomane. Comment peut-on vouloir se dégager de cette tutelle et présenter la dîme aux infidèles dans son accord préalable? Hamdan comprenait que la publicisation de cette titulature par Bouderba faisait partie d'une stratégie échafaudée pour empêcher le retour de la souveraineté turque en la remplaçant. قال لك حمدان هذايا بودربا راه حاب يرومبلاسي الترك في الجزائر مع من عبد القادر اللي ما عندوش دروا يتسميه انت امير المؤمنين. Cet apostat de Bouderba vient de faire l'éloge d'un des Bédouins et le recommande aux Français pour qu'ils annoncent qu'ils lui ont rendu le pays. Il s'agit d'Abdelkader Ben Mouhidine. Bouderba lui a écrit les Français quitteront l'Algérie, concluent la paix et contractent un traité. Car à leur départ, ils te la délivreront et le Turc n'y rentrera pas. C'est-à-dire qu'à يروحوا فرنسا ويديروا باك مع عبد القادر وتركها ما يعاودوش يوليو. Hamdan qualifie d'apostat, morted, Bouderba, un terme de la jurisprudence islamique réservé à ceux qui reniaient la foi musulmane et passible de mort, car il voulait présenter l'acte de son rival comme une grave traîtrise. L'usurpation que Bouderba soutenait engageait non seulement la province algérienne, mais aussi le trône ottoman et l'islam tout entier. Selon Hamdan, Bouderba s'était mis en contact avec Abdelkader et préparait un plan qui inaugurait une nouvelle ère en Algérie. Les Français quitteront l'Algérie, concluent la paix et contractent un traité, et à leur départ, ils te la délivreront, la province. Et le Turc n'y entrera pas. Selon Hamdan, la stratégie de Bouderba est de faire passer son champion comme le représentant de tous les musulmans aux yeux des Français, en l'appelant par le titre de commandeur des croyants, présenté à Paris comme le leader de tous les musulmans, par un titre califal. Revenait à dire qu'il était l'autorité principale en Algérie. Grâce à Bouderba, Abdelkader pouvait dès lors jouer dans l'arène diplomatique internationale. C'est-à-dire, هذه هي قضية نتاع الأمير عبد القادر. لي فرونسي والعثمانيين ولي تريبو والمروك. الألجيري ما كانش تيكزيستي. ما كانش أوتوريتي في الألجيري. تسمى هو يرسم روحو هو ألجيريان أوتوريتي ومن بعد مع لي فرونسي قضية واحدة أخرى.
نوتر قضيه هذه طويل اونكور التكست هذايا كما يقولوا. نحبسوا هنا باش كنا نعرفوا برك الموضوع كيفاش كان، يعني الموضوع كيفاش كان هذاك الوقت، واش كانت هي الطريقه هذاك. اي والله ومن بعد لحقوا له تريتي دو تافنا. ان شاء الله لا بروشين فيديو نديروا له تريتي دو تافنا اللي يهضر عليه عايد حموده، والناس قاعد تقول لك لو تريتي هذا تاع الخيانه هكذايا. En 1837 le traité de Tafna met fin à l'Algérie ottomane. تسمى بهذا التريتي تاع تافنا هذا نحى كاع العثمانيين من الجزائر. ماشي عطاهم الجزائر لفرنسا، نحى الاستعمار الاول من الجزائر، خرجوا. هذه هي القضيه تاع لو كونتكست اللي كان فيه. هذا هو ليستوار اللي كان، الكونتكست اللي كان فيه الامير عبد القادر في الديبي تاع لانفازيون فرونساز. ستادير ماشي انسان دخل وخان بلادو وعطاها هذا وتفاهم مع فرنسا وتفاهم فرنسا تفاهم معهم ودار عليهم وتفاهم معهم ودار العثمانيين كيف دار نحاهم بعد تفاهم معهم بعد نحاهم. تي فوا ستادير سيتي دو لا استراتيجي ميليتير بوليتيك، خطه. انت ما عندكش بلاد باش تمدها، قال لك مد لافريك ومد واش من لافريك، ما عنده لا لافريك لا والو، واش راح يمد؟ قوه جايه امبريال دو جيون يضربوا. لومبير اوتومان حكم نص الارض، فرنسا والانجليز نص الارض. هو في وسطهم يا صغيور، والمروك ديجا عندهم الروا وعندهم كدا وبتبعين المسلمين علويين، وهو في وسطهم لو سول الجيريان. دخل في وسطهم ضرب هذا بهذا، دير هذا بهذا، ضرب هذا بهذا باش يخرج نيطا الجيريان. هذه حرب ماهيش لعبه، ماشي رواح في 20 دقيقه قال اسمع هذاك خاين وكذا على الجيري كان يتقاسم رد الجزاء وعطاه لفرنسا. هيا طبك تربح يا غير نافوار سيركولي يا غير نافوار. نو سي با كوم سا. اعطينا اركيومون اعطينا اركيومون. هذاك لو تاع تافنا كاين منه ولا ما كاينش منه؟ اي كاين منه، بيان كاين منه. بصح سي كوا وعلاش كيفاش كاين صوني لو طومبي تاعو واش دار به، اسكو دار عليهم موراه ولا لا لا، تو سي وتشوفوا. ماكش كوميساريات بوليس وي و نو tu as fait ou tu as pas fait. Non c'est pas comme ça. ماشي هكذايا. عرف التاريخ، عرف الكونتكست، عرف كدا. الجيري سفرات ورجال وقفوا عليها باش قعدت واقفه هكذايا، باش خرجنا حتى 62 الاستقلال. الامير عبد القادر لا انسوفلي ليطا الجيريان، الشعب الجزائري بكاع المكونات ديالو، هو اللي نفس الروح تاع الثوره التحرير في 54. وموراه جاو قعدت الروح هذيك فاطمه حتى الاستقلال في 62. اليوم الناس يجوا يحكيوا على ليستوار باش يكسروا بين الجزائريين. هاي كيحب عبد القادر الاخر ما يحبوش. واحد كدا واحد كدا نضربوا على الامير عبد القادر. الامير عبد القادر مات الله يرحمه وخلى تاريخ ديالو في العالم كامل، وحنا في عود يكون عندنا نون بلان كبير تاع الصح لا نتقاتلوا عليه. تما نديروا كيرا واحده اخرى كيما اللي تريبيو هذوك اللي داروا عليه بن اسماعيل وشغل هكذايا. شغل تحير 21 سياكل دي جون اللي عندهم زعما يجي يهضر هكذايا بالك جامي يقرا التاريخ كاع. وناس واحد اخرين يقول لك عطينا الارغيومون عجبك ما تجيب حتى ارغيومون. زاكور دو تافنا لا بروشين فوا تشوفوا شنو هما لي زاكور دو تافنا، سي كوا لي زاكور وعلاش دارهم وكيفاش دارهم، واش صلحوا له واش صلحوا لالجيري. عندك استعمار عثماني، هما يقولوا لك عبد القادر يقول لك هذا استعمار، حارب حمد باي، لازم يخرجوا الطرق الاولين بالجزائر. هادو نحيوهم، يجي النهار ونحيوهم. 130 بعد نحيناهم. وقت السيوفاح خرجوا فوق الطيارات. شوف تسمى الروح تاع الجهاد قعدت في الجزائر، هو اللي انشف لها. باسكو قبل الامير عبد القادر ما كانش لي ريبريزونتي لالجيري باللي زومبير هادوما. ودوك تشوف فيها لي زونغلي، ميم لي زونغلي دخلوا فيها يا صراحه. دوك انت لومبير انجلي، لومبير فرونسي، لومبير اوتومان، وعندك من هيك المروك لي ستابل. انت ما عندك لا بلاد لا والو باش تمدها. واش من بلاد عندك تمدها؟ ما عندك والو، لازم تخلقها دابور. هو خلق البلاد هذيك
عطالها روح، عطالها اون نام، بعد ما عفسوا لينا كاع العثمانيين يا عطالها روح يشدنا بوندون ان سيكل، تشد هذيك حتى مستقلين في 62. الجزائر عظيمه، واش بيكم الجزائر؟ الجزائر سي كروند ايستوار، واحد اللي يتبع ماشي يتبع باش يسبوا، لا تبع ليستوار تعرف واش شوف راهو الناس واش باش قاعد هذا الوطن حي واقف يستعرفوا بنا كاع العالم ليستوار ديالنا. فهمتوا الخاوه؟ سي با نهار جينا نستقلوا في 62 علاش ما قبلوش الاستقلال الترك تاعنا؟ علاش ما قبلوهاش؟ باسكو جامي يحملوها تاع الامير عبد القادر اللي حاوزوه. الامير عبد القادر هو اللي نحى العثمانيه ماشي لي فرنسي. فهمتوا كيفاش؟ تري امبورطون تقراوها في البريه تاع ابن باديس رحمه الله كيف نكتب على اتاتورك يقول لهم الخلافه مزوره، وصفق على اتاتورك هادو كاع لازم تكون تعرفهم باش تهضر تاريخ. نجد عليهم وقريتهم وشفتهم وكذا باش تعرف كاع الشخصيات. انا عندي كاع الشخصيات خدموا على الجزائر كامل، نقدر نقدوا في حاجه في زوج كذا، ولكن صح النيه كانت في الاستقلال تاع الجزائر بارتو لي موان. وخلاو هذيك لافلام حيه، اللي ما يجي واحد ضربها الكاريا دو ريفير لا ما يقول انتم ما كاين والو. بورتون هو الجيريان باسكو هو ما يحشرها الجيريان، يحصرهم حاجه ولا اخرى. فهمتوا؟ تهلاو في راكم يا الخاوه، وان شاء الله لا دوزيام بارتي الكبير مع هذه كاع بريمير بارتي، دوزيام بارتي تكون فيها لي زاكور دو تافنا وسي كوا لي زاكور دو تافنا وكيفاش صراو وكيفاش كدا ولي كير اللي جاو مع لي فرونسي وكلش. ان شاء الله تهلاو في روحكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اوكي.